Terima kasih pengacara, Kak Siska, tuan rumah, saudara Heb dan juga Kak Nuraini dan juga Mama Heb dan juga anak perempuan Mariana dan kita sangat suka cita kali pertama kita adakan dalam ponsel di keluarga Heb. Minta cuti, oh. Ada cuti, ada kalau tidak dia lima pasar, tidak ada waktu malam. Jadi dia ambil cuti 2 kali. Satu hari cuci rumah, hari kedua layani kita, supaya kita boleh sampai datang. 2025 adalah satu tahun yang baru. Satu tahun yang baru menjemput kita membuat satu susunan yang baru. Saudara-saudari, tajuk yang saya akan sampaikan pada hari ini adalah tahun baru susunan baru. Kelompok kecil hari ini adalah kelompok kecil uh, yang kita adakan. Jadi haraplah dalam malam ini selepas saya kongsi, kita juga ada masa untuk sama-sama bincangkan supaya kita boleh mengevaluasi kehidupan dan menjadikan Allah prioritas utama kita. Dan dalam Alkitab, khasnya dalam Perjanjian Lama ada satu kitab yang boleh kita pakai untuk kita belajar bagaimana prioritaskan Tuhan, yaitu dalam kitab Hagai. Untuk membeli pelajaran berharga tentang mengutamakan pekerjaan Tuhan dalam hidup kita. Pekerjaan Tuhan itu maksudnya apa yang Tuhan ingin kita buat. Tidak semestinya dia di gereja. Tetapi dia adalah untuk menggenapi hati Tuhan. Kawan-kawan, saudara-saudari dalam Kristus Yesus, saya mau cerita sedikit tentang sejarah orang Israel. Orang Israel adalah jemaat yang terpilih oleh Tuhan Bapa Allah, Tuhan Tridunggal. Menjadilah orang Israel menjadi saluran berkat untuk menjaruhkan berkat Tuhan ke semua bangsa, ke semua negara. 4,000 tahun sebelum ini, Tuhan ada memilih seorang pemimpin yang dipanggil Abraham. Tuhan membuat janji dengan dia, saya mau menggunakan kamu dan biar kamu menjadi seorang berkat untuk seluruh dunia dan bangsa. Selepas itu Abraham dia beranak, dia anak-anak, anak dia panggil apa? Isa. Isa lagi ada anak nama Jakub. Jakub dia ada anak lagi 12 suku. Anak dia satu pergi ke Egypt menjadi Perdana Menteri. Jadi semua orang dari tanah Kanaan pergi ke Egypt. Melalui 430 tahun mereka menjadi 200 juta, 300 juta, 400 juta. Yang boleh berperangan ada 600 lelaki yang kuat. Mereka sudah susah payah di Egypt, di mana Tuhan panggil mereka keluar dan mereka mendirikan satu negara sendiri selepas itu, yaitu mereka ber, bermaju jaya. Lebih kurang 3,000 tahun dari sekarang, mereka memang negara yang sangat hangat, ataupun 1,000 tahun sebelum Masihi. Tetapi mereka tidak lagi mengenal Tuhan, tidak lagi mau mengikut Tuhan. Maka kerajaan itu dipecah di sebelah utara dan sebelah selatan. Utara itu dipanggil Israel, selatan itu dipanggil Jordan. Dan Israel yang di sebelah utara itu dibinasarkan, dimusnahkan oleh negara Austria 722 sebelum Masehi. Manakala di sebelah selatan itu dia juga dimusnahkan ataupun dihijrahkan oleh orang Babylon, dan istana dan juga tempat ibadah ada bait suci dimusnahkan. Semua harta benda semua diambil balik. Itu adalah berlaku 605, 597 dan sampai 586 sebelum Masehi, semua hancur. Dan mereka yang ilik, yang pandai-pandai itu semua dibawa keluar. Sebab dia takutlah.
Kalau mereka masih tinggal di Israel, masih tinggal di Jordan, masih tinggal di Jerusalem, mereka mungkin akan memberontak. Jadi kerajaan Babylon dia sangat takut. Maka mereka dihijrahkan. Saudara-saudari, tetapi Babylon itu Tuhan menggunakan satu kerajaan baru yang dipanggil Persia. Kerajaan Persia itu mengkelarkan, mentewaskan Babylon dan menjadi kerajaan yang baru. Dalam tahun 538, mereka berjaya mentewaskan Babylon. Dan itu Raja Persia itu lain Persia, lain biasa. Dia kata, boleh kamu balik rumah sendiri ya, balik-balik. 536 sebelum Masihi, di bawah pimpinan Jorobabel, dia bawa banyak orang pergi balik untuk mendirikan ibadat bait suci. Dia dapat sokongan daripada istana dan kerajaan. Tapi kerja 2 tahun. 534 bait suci itu tidak dibina lagi sebab ada serangan daripada orang. Ada serangan dari orang. Maka meledak henti. Henti sepanjang lebih kurang 14 tahun. Sampai 520 tahun mereka baru mulai. Siapa yang galakkan mereka mulai? Ada dua nabi yang sangat penting. Satu yang dipanggil Nabi Nahakai. Satu yang dipanggil Nabi Zakaria. Nabi Hagai. Dia kata apa? Utamakan Tuhan. Dia kata pembangunan bait suci itu berhenti kerana oposisi, tentangan, serangan dan sikap acuh tak acuh di antara jemaat Tuhan. Jadi Tuhan mentegur jemaat secara umum pada tahun 520 tahun 520 tahun sebelum Masihi, yaitu sudah henti kejar 14 tahun. Mereka harus menunggang akibat prioritas yang salah. Dahulu kala mereka dimusnahkan oleh negara lain sebab mereka tidak mengutamakan Tuhan. Periksa kembali penggunaan waktu, wang dan tenaga. Apakah kita benar-benar mengutamakan Allah? Inilah juga ada kaitan dengan kita. Kawan-kawan dan saudara-saudara yang saya kasihi dalam Kristus Yesus, Hagai bab 1 ayat 2 kata, bangsa ini berkata, waktunya belum tiba untuk membangun rumah Tuhan. Oh. Kita sudah henti 14 tahun. Bukan. Belum masa belum sampai. Wang pun tidak cukup. Masa sudah cukup. Mana ada masa buat? Ada biasa dengan ini. Mana ada masa? Saya sibuk kah? Sibuk ini, sibuk ini. Tidak dapat lah. Mana dapat? Jadi perhatikanlah bagaimana keadaanmu. Adakala kita pun sama macam jemaah orang Judar. Oh, nadai, nadai, nadai. Coba. Nadai. Kawan-kawan, waktu terlalu sibuk bekerja sendiri, melupakan doa dan ibadat. Saya puji Tuhan, saya belajar untuk merakam video sikit. Ha? Di atas galakan pemimpin kita dan juga motivasi yang dalam dalam hati saya. Sudah lebih 180 kali lah. Betul ah, Sofong. Hampir lah, oh. Kamu juga selalu seorang yang ajak saya, oh. Masih ingat, oh? Ingat? Puji Tuhan, haleluya. Saya mulai bahasa Malaysia. Nanti ada kawan kata, tidak pandai bahasa Malaysia. Saya pandai English. Saya pun lakukan English. Lagi Cina saya ada banyak yang jangkau. Saya pun kasih Cina sikit. Puji Tuhan, ada kala kita tidak menentukan masa untuk merakam video, untuk mengaji firman Tuhan. Ada kala pastor pun tidak belajar firman dengan bersungguh. Saya ada rakan seperjuangan saya kata, ya, masa sangat sibuk loh. Masa baru saja Koba sudah sibuk loh. Mana ada masa lagi menurunkan IQ dalam mana ada. Saya kata, saya ada satu rahsia. Mau kasih tahu kah? Tidak perlu uang saya kasih kamu tahu. Buat disiplin diri sendiri. Tiap-tiap hari rakam video. Ah, ini macam mana? Saya cakap sendiri, bukan cakap kamu. Ah. Saya cakap sendiri. Tidak berajing berbaca Alkitab. Tidak baca Alkitab dengan mendalam. Tapi semenjak itu saya puji syukur dalam 6 bulan ini saya berasa diri sendiri. Begitu sibuk pun, mau tidur pun.
pun cepat-cepat bangun untuk belajar firman Tuhan. Apabila saya belajar, saya kongsi apa yang saya ada. Saya fikir prioritas yang salah itu sebab kita tidak mendisiplinkan diri, kata saya mesti buang. Betul. Kawan-kawan, saudara-saudari, adakala kita lebih fokus kepada kekayaan duniawi daripada perdaburan dan rohani. Tapi saya puji Tuhan lah. Saya lihat di antara kamu ada kawan-kawan yang sangat titik beratkan firman Tuhan, yang titik beratkan doa, datang persekutuan doa 3 minggu sudah, haleluya, datang lagi. Betul? Puji Tuhan. Ada kawan yang beritahu tiap-tiap hari dia ada baca dekat. Saya sangat suka cita lah. Saya fikir Tuhan di bawah di atas pun suka cita. Tapi adakala kita menghabiskan energi untuk kesenangan pribadi, bukan betul-betul untuk Tuhan. Jadi kawan-kawan, umat berdaulat dan segera bertindak untuk merancukan pembangunan bait suci Allah di bawah galakan Nabi Hagai dan Nabi Zakaria pada tahun 520 sebelum Masih. Mereka habis kerja ini dalam masa lebih kurang 4 tahun, yaitu mereka melesaikan bait suci yang kedua dalam sejarah orang Israel pada 516 sebelum Masih. Sebelum itu lebih kurang 900 lebihlah Solomon yang menyembarkan bait suci yang pertama. Di mana bapak dia Daud yang menyediakan semua bahan, tapi Solomon lah yang membangunkan. Kawan-kawan, saudara-saudara yang saya kasih dalam Yesus Kristus, Tuhan membangkitkan semangat untuk memberi keberanian kepada umatnya untuk membangunkan bait suci. Sebab ada orang serangan, tidak mau dia buat. Respon kita seharusnya berubah tindakan yang nyata, bukan hanya emosi. Jadi macam saya kata dalam awal pagi, kita memerlu satu dekal. Kita memerlu satu keputusan. Satu kehasrat yang dalam. Saya mau berubah. Saya mau menyusun sesuatu yang baru, yang baik. Supaya dalam akhir tahun ada sesuatu yang berubah. Saya mau kongsi sesuatu kepada kamu. 6 bulan sebelum ini, saya punya follower atau YouTube. Saya sudah membuat berapa tahun kamu tahu? Kamu tahu saya punya YouTube berapa tahun sudah? Sejak 2013 sampai 2024, saya baru 102 atau 130 saja. Kamu tahu sekarang dalam 6 bulan, saya tambah berapa follower? 100. Sekarang 230. Saya 10 tahun baru 130. 6 bulan 100. Puji Tuhan lah, sebab Tuhan pun kasih saya peluang menggunakan teknologi yang baru, bayar warna, bayar wang. Tapi ada mutu yang dipertingkatkan sedikit. Supaya boleh melayani Tuhan. Hati saya kata, satu hari saya akan mati. Anak-anak, saya lakam hari nanti kamu nampak apa yang saya mau kongsi kepada kamu. Dan belum ada peluang kongsi kepada kamu pada ketika ini. Jadi saya bersedialah. Supaya anak-anak, cucu-cucu, cici-cici saya boleh mendengar firman Tuhan melalui rakaman video yang saya buat pada 2024, 25 dan hidup yang saya ada. Saya tidak tahu Tuhan bilang bawa saya balik kepada pangkuannya. Tidak tahu lagi. Mungkin 1 tahun, mungkin 1 hari, mungkin belum 1 hari, mungkin 1 bulan, mungkin 1 tahun, mungkin 10 tahun, mungkin 50 tahun lagi. Tidak tahu. 50 tahun ada susah sedikit lah, tapi mana tahu kalau Tuhan izin. Tapi yang penting apabila saya hidup, saya mau hidup dengan makna. Saya mau hidup untuk memberi pengaruh yang baik kepada kawan-kawan dan juga ahli dan juga pemwali saya, anak-anak saya, cucu-cucu saya, cici-cici saya, dan anak rohani dan cucu-cici rohani saya. Kawan-kawan, dalam Hagai bab 1 ayat 14 kata apa? Tuhan membangkitkan semangat Jerubabel dan juga Yehuda dan semangat imam besar Yosua sedang semangat seluruh sisa bangsa itu. Jadi saudara-saudara mereka selepas itu mereka habiskan kejar bait suci pada 516 sebelum masa. Dan selepas itu sebenarnya mereka juga menggerakkan kerja yang kedua, yaitu di bawah pimpinan Israel dalam tahun 458 untuk mengajar akan firman Tuhan. Sebab di mana mereka sudah banyak meninggalkan Tuhan. Banyak yang kawin dengan orang yang bukan pengikut Tuhan. Dan mereka perlu datang.
Dan pada tahun 445 kita lihat ada satu kerja lagi, yaitu di mana Tuhan mempimpin Nehemia untuk membangunkan kota mereka. Sebab mereka kota sudah rosak dan Nehemia dia balik untuk membangunkan. Itu perkara berlaku lebih kurang 445 sebelum Masihi. Kawan-kawan, saudara-saudari, tiga perkara yang mereka buat. Membaiki bait suci. Yang kedua, membaiki jemaat Tuhan. Dan juga membaiki kota. Mengapa mereka perlu membaiki bait suci? Sebab itu tempatlah menyembah Tuhan. Sangat penting. Yang kedua, mengapa mereka mengajar firman Tuhan? Israel perlu mengajar. Sebab firman tidak diajar, tidak faham. Lagi perlu membaikikan kota supaya tidak diserang oleh orang lain. Kawan-kawan, ini saya mau membeli apakah kaitan dengan kita. Mari kita membeli pelajaran yang praktik, melanggar dengan iman. Berasa terpanggil untuk melayani di gereja, mengatasi kekhawatiran dan ketakutan. Bertindak meskipun merasa tidak mampu. Tuhan memberikan kekuatan untuk melayani. Saya kata kepada Reza, bila kamu menjadi ECK, dia kata Tuhan kalau izin. Tuhan kalau izin. Janji Allah, kemuliaan baik Allah yang akan datang. Kawan-kawan, di dalam buku Hakai beritahu apa? Allah menjanjikan kemuliaan baik Allah baru akan melampaui yang sebelumnya. Betul tak? Tidak betul. Dari segi fizikal, dia lebih kecil daripada bait suci yang didirikan oleh Solomon. Solomon buat besar. Itu kala itu maharaja besar, Daud yang bersedia. Memang dapat buat. Sekarang kecil saja. Ada orang nangis. Apabila asas dasar itu didirikan, ada orang nangis. Sebab terlalu kecil. Mereka haus akan kebesaran. Kemuliaan yang ada. Tapi mengapa Tuhan memberitahu, memberi janji kemuliaan baik Allah ini? Baik baru akan melampaui yang sebelum. Sebenarnya itu merujuk kepada Mesias. Yesus Kristus sendiri adalah baik suci yang paling mulia. Yesus Kristus kata, tubuh saya, ibadah saya, tempat baik suci saya, bisa pusat, binasa, tapi 3 hari saya bangun. Oleh apa ini kebesaran? Sudah puluhan tahun. Baik suci yang ketiga itu didirikan oleh raja. Masih tidak dapat. Kamu 3 hari boleh diri apa kamu cakap. Sebenarnya Yesus Kristus maaf kata diri sendiri adalah bait suci. Yaitu tempat di mana kita boleh Tuhan bersama. Akan lebih mulia. Dari saudara-saudari semua orang yang percaya Yesus semua adalah bait suci Tuhan. Kamu tahu? Lebih besar lagi. Melalui Kristus kita sebagai juga bait suci Tuhan. Sebab Tuhan tidak lagi tinggal di dalam bait suci. Dia tidak tinggal dalam setiap hati orang. Kamu ada Tuhan dalam? Ada? Oh, kamu baik suci Tuhan Kamu ada? Ada juga baik suci Tuhan Haleluya. Jadi kemuliaan baik Allah baru akan melampaui yang sebelumnya. Bukan merujuk kepada baik suci yang kedua yang terdiri di bawah pimpinan Jerubabel dan Galakan Agai dan juga Zakaria, tetapi adalah sebar Kristus Yesus yang dituabarkan pada satu hal. Kehadiran Allah menjadi jaminan bahwa kerja mereka tidak sia-sia. Jadi kawan-kawan, kali ini pendeta di Xiaofu yang akan berkorban untuk kita 2 hari bulan Februari, dia memperingatkan kita memerlukan penyertaan Tuhan. Kita memerlukan kuasa Tuhan. Dan kita memerlukan pimpinan Tuhan supaya sebab ada Tuhan bersama kita. Dalam tahun yang baru, apakah aplikasi? Dan jika hadiran Allah memberikan kita penghiburan dan kekuatan dalam pelayanan. Ada kalah, saya pun takut. Ada kalah, saya pergi melawat, saya pun takut. Pastinya orang yang diserang iblis. Oh, saya takut. Tapi saya perlu tahu, saya bukan sendiri pergi. Siapa sama saya? Siapa bimbing saya? Roh Kudus. Dia bukan bantu saya yang melawat. Bukan bantu saya. Serang kamu nggak bukan? Dia pimpin saya. Saya ikut saja. Saya ikut siapa? Ikut Tuhan saja. Jadi kalau melayani siapa yang pimpin? Tuhan yang pimpin. Kita ikut saja. Kali ini saya khotbah siapa yang pimpin? Tuhan Allah. Kalau tidak, mana saya boleh kongsi? Mas sibuk loh. Sibuk loh.
Sibuk mana ada masa? Mana boleh khotbah? Bini tahu saya sibuk sampai mana, macam mana? Sibuk. Tapi bagaimana boleh boleh kongsi? Sebab tentu Tuhan beli hikmat Tuhan diri sendiri boleh bantu kita. Tetapi sekarang kuatlah hatimu, hai Jerubabel, demikianlah firman Tuhan. Sebar aku menyertai kamu. Kemuliaan rumah ini yang kemudian akan melebihi kemuliaannya yang semula. Jadi kawan-kawan, untuk sebagai satu pentutup untuk perkongsian pada malam ini, saya mahu kata dalam pelayanan kita. Macam Kak Asia dalam ibadah, macam Kak Ivina dalam kelompok sel, macam Yuan Fong, Yoni, Iwan sama dalam pelayanan muda-mudi, Suting dalam sekolah minggu, Siska, Mansur, kita sama-sama melayani, kita akan ada tentangan. Hei, Nurani, kita mulai untuk melayani. Ada kena pengurusi lagi, ada kabaran, Samfong, pelawatan, pelayanan budak-budi. Kita mungkin ada tentangan. Tetapi lebih penting lagi bukan tentangan. Pemimpin pelayanan merasa lelah dan kurang dihargai ada kala kita berasa. Tapi biarlah kita ingati janji. Saya pun pastor. Ada kala saya fikir, ayo, macam buat apa pun tidak dialukan. Salah. Kalau kita bawa tepukan orang, susah kamu dapat punya lah. Kak Susan, Tapi kalau kita ingati janji Allah, kita dihibur. Dan kita berasa apa yang kita buat itu sangatlah bermakna. Sebab saya tidak mau tunggu lagi orang cakap saya. Bagus atau tidak bagus. Kalau tidak bagus, saya perlu membuat evaluasi lah untuk mempertingkatkan. Kalau tidak dengar puji-pujian pun tak apalah. Yang penting saya dengar Tuhan kata, oh, Hok Long, bolehlah. Boleh tahan ada kemajuan. Tambah kerja kuat lagi ya. Okey, jangan putus asa. Tambah lagi. Okey. Jadi merenung bahwa Tuhan melihat usaha kamu. Jangan mentunggulah. Menunggu pengerusi lah. Pengerusi ada kalau dia lihat dia memang puji kamu punya Kak Susan, betul? Pun jangan tunggu pastor lah. Ada kala pastor pun terabai, yang tidak tahu kamu usaha lah. Tapi kamu tahu satu yang memang dinampak kamu punya, yaitu Tuhan Allah. Dia tahu kamu punya usaha, dia ingati kamu. Kalau saya ingati kamu mungkin okey lah. Tapi tidak cukup lah. Sebab Tuhan barulah Tuhan yang patut kita layani lah. Dan dia akan memberi penghargaan. Dia akan menghargai apa yang kamu buat. Tuhan memberikan kekuatan untuk melanjutkan pelayanan. Ada kala kita tidak mau lihat. Tidak mau lihat. Kak Susan tidak mau lihat. Tapi kita perlu menerima kekuatan dan menteri upah kekal dari Tuhan. Sebab Tuhan ingati semua orang yang melayaninya. Saya sangat digerakkan oleh 1 Yohanes. Ini di mana firman kata, apa yang kamu buat untuk dunia ini sementara. Kamu nasu-asu sementara. Tetapi kalau kamu laksana kehendak saya, itu adalah makna untuk abadi. Wow, saya suka. Saya suka abadi. Saya suka cinta abadi lah. Cinta abadi. Tapi saya tahu cinta abadi itu Tuhan itu baru cinta abadi untuk selamanya lah. Tapi kalau saya cinta abadi dengan mendulu kepada firman Tuhan, ada maksud abadi. Tapi kalau tidak cinta Tuhan dengan hati yang betul, tidak abadi. Jadi yang penting adalah perangai itu sangat penting. Jadi utamalah Tuhan dalam hidup kamu. Kamu ada cabaran, tapi utamakanlah Tuhan. Ada kala ada cabaran, mungkin saya cepat marah. Saya punya kelemahan. Bagaimana? Berdoa lah, jangan marah. Sudah kalau lihat saya marah, tegur sikit saya. Kalau saya marah, tegur sikit saya. Saya berdoa. Kalau saya ada masalah ini, saya mesti berdoa lah. Saya misal contoh saja. Mungkin kamu dalam pelayanan, kamu punya kelemahan. Berdoalah Tuhan ubah saya. Ubah hidupku, ubah hidupku menjadi yang baru. Betul? Taat kepada panggilan Tuhan. Tuhan mau kamu menjadi seorang papa yang kasih sayang. Dua masalah. Menjadi anak yang jagai mami. Kita belajarlah menjadi pelajar yang bersungguh-sungguh sampai ke sarjana kedoktoran. Kalau Tuhan panggil, percayalah kalau Tuhan panggil,
Dia akan memberi janji kepada kamu. Dia akan memberi kekuatan kepada kamu. Jadi saudara-saudari, biarlah kita lihat dalam jiwa kita apa yang Tuhan panggil. Adakah kamu tunaikan dia? Adakah kamu tundakannya? Ini saja perkongsian saya pada malam ini. Tajuk-tajuk yang perlu kita bincangkan pada malam ini, saya sudah tulis dalam WhatsApp pada awal pagi. Betul? Biarlah pemimpin memimpin kita dalam discussion. Semoga Tuhan memberkati keluarga ini. Dan saya satu kali lagi terima kasih atas penerimaan dari saudara Hek dan Nuraini dan juga mama dan anak untuk menerima kita datang sini bersekutuan bersama. Semua Tuhan memberkati keluarga ini. Semua Tuhan memberkati dan kita puji Tuhan.